lugar es muy particular porque es una zona un poco difícil para acercar 36 veredas, entonces la radio siempre ha jugado un papel muy importante en nuestra región, ya que es pues el único medio de comunicación más efectivo que tenemos pues con todos nuestros pobladores, y Radio Efecto Sonoro nació desde ahí y con una puntualidad que es recuperar la cultura desde el ámbito de la memoria, desde cómo vemos nosotros los jóvenes lo que era antes y lo que es ahora. No hacemos una radio convencional detrás de una cabina, la radio que nosotros hacemos es radio en vivo, vamos a las personas, las entrevistamos y de esa manera damos a conocer la cultura que ellos han venido trayendo desde hace más de 100 años, que fue la colonización de nuestra región, hasta lo que ahorita vemos nosotros de cultura, la forma que ha trascendentado, la forma que ha cambiado. Somos ejemplo para los jóvenes porque es una manera no solo de ocupar nuestro tiempo libre, sino que es una manera de rescatar la cultura y la historia de nuestras regiones, ya que pues poco a poco se ha ido perdiendo al transcurso de cierto tiempo por el cambio de generación, entonces hemos visto afectado un poco de nuestra cultura. Todos por un nuevo país. Paz, equidad, educación.